Ostala nam je još jedna muzička runda, specijalna, i ostala nam je igra Točak sreće. Dajte prvo malo ritam za tu specijalnu muzičku rundu. Muzičari, publika, aplauz. U studiju nam pravo sa Kube dolazi Cezar Garcia. Chao mesma, oye cómo va, mi ritmo bueno para gozar, mulata, oye cómo va, mi ritmo bueno para gozar, mulata. Igraš tango? Da, plesao sam tu. Bravo, Prijatelj. Dobro večer. Dobro večer. Kako si? Jel mogu da te kačem en esto, molim, Express Vega? Ti si mi pitala da li me razumete. Da, Ti si me pitala kako sam ja. tako je. Osjećam se fantastično. Ovdje u Serbija, Bravo, ljudi, Cezar. vi ste lepi, vi ste mnogo simpatični. Ovdje ljudi ima luča, čista luča, toplo srce, toplo krva. Topla krv, Ja tako mogu da je. te kačem. Ja volim Srbiju! Bravo, Cezare! Bravo. I mi volimo Kubu. Divno peva Cezar. Imamo puno stvari lično, puno lično. Divno peva Cezar i sve bolje govori srpski, svaka čast. A sada ću ja zamoliti Cezara da se pripremi kako bi nam izveo u svom stilu jednu našu poznatu pesmu. Ako je prepoznate, prvi se javite, date kompletan i tačan odgovor, osvete 4 poena. Ajde. 4 poena. 4 poena. 4 poena. A tako je. Cezare, Dragana. da li si spreman? Idemo. Spreman sam. Così un zadero la taratanatam come quiero ja te volim tantero Come tero da te volim, Come bravo. te. Da čujemo Babe, oči. come tero. Bravo! Babe. Bravo, Cezare! Babe Come tero, da te volim, come tero, come tero, da te volim, come tero, come tero, da te volim, come tero, come tero, da te volim, come tero. Jasno vam je da se sada promenila situacija na tabeli i da